Ndak ado awak niaik nan ka manjua doh, Pak. Apo lagi niaik ka mambangun. Emangnyo baa tu, Pak? Kan jatah amak ambo. Tanah ko tanah milik amak ambo. Iyo. Yang lah dijatahkan dek mamak ka untuak amak ambo. Udah iko masalahnyo, Mak. Tanah yang akan dibangun dek Pikar ko adolah tanah pambagian untuak amak ambo. Tu doh, Lan. Kalau di siko awak mota itu, tadanga dek kaluarga den tu. Zaman kini, model itu yo mamak pakai lai. Ndak nio mamak dipitih samo itu tu doh. Iko nan ka lamak, Dang. Ha? Sedangkan inyo se, ndak ado luko-luko apo doh, lebam atau badarah doh. Baa caro awak ka mamisum? Ambo sabagai mamak, maukua samo panjang, manimbang samo barek, mahukum samo adie. Akmal kamanakan apak tu, ah. Tanah tu juo yang ado di dalam pangana ang, yo. Dunsanak ang tabujua di tangah rumah. Tanah nan takana dek ang. Janji ang dak lupo. Ha. Ko ang, den punyo lai. Kalau salasai karajo tu den. Baa sabana ang ko. Tapi kecek ang patang ka ang tambah. Kini ma nan ka ang tambah tu nyo?